Mas Diar mau tanya mas, yang masuk GP Killer itu bebas kan dari mana aja? Ya bebas dong, cewek, cowok, kecil, besar, dari penjuru mana aja, ayo gabung. Karena keluarga kan gak mandang apapun. Iya, aku aja dulu kenal Bang Dira dari random, terus digodain dan diajak masuk kuil. Dasar genit emang, haha. Oh iya, sekalian mau tanya, larangan di Will KP Killer cuma nggak boleh toksik kan? Bisa boleh dong. Bisa nih, bisa yuk. Boleh, ayo, buru. Jangan. Tuh, aduh. Iya kan, kumat genitnya. Aduh, kaptenku, pengen tak Oh alah, Ten. Ayo buat mas-mas dan mbak-mbak, sini masuk Gold KP Killer dan bantu kami jinakin Bang Dira. Iya tuh, Bang Dira meresahkan. Kami semua butuh kalian buat jinakin buaya satu ini. Canda buaya.